Agent 540! Idagagayem, isagot mi ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo iti drama tayo ana paulwan. Agent 540! Teko nam nga tagat makapanaw ka si Bibiyang babae. Anyat kayat mo asaway. Awanan ti ado pa asao. Anyat ti kayat asaw na ito. Api-api na turungan nakitipaltog. Saan kami akunang? Kakadwa! Ada-kada kayon ti ebidensya. Ganti sketch nga agturong iti baro ako tadag iti rebelde. Ganti paglemlemengan ni Nardo. Saan pa'y? Total, adamutan kada tayo ti ebidensya kontra ka ni Congressman Ken iti grupo. Manaw tayo dito eh. Hala! Ha! Aglemen kayo mga ba? At ang abusor! Inataydan ni Kalyona. Dagitawan ng bain. Kapsat! Di kag sayang iti bala. Adu pa dagiti kalaban. Huwag na to. Magudwa ti grupo. Kakapsat! Sumurot ti nagduma kanya! Kami! Kumatay. Napuntahan ti abakak. Aglingid ka na bag. Napipigsa dagiti igam da. Komandang, yakon may garaw ti may sa atakyak ko. Kabaulak ti lumaban. Kakadwa! Ayaman nyo lang dagiti kalaban. Tasit kak ita. Ket purwakak iti granada ti paglimlimangan da. Saan daan na sipot ang tiyasid ko kada-kada. Dahil iti granada. Adeta, adun kadakwada tinapasag. Saan kayo nga agbaligi? Aging gaasi bibiyagak. Aramidag ti amin na kabalak. Amang parmagkata kayo! Dahil ti makanawan ni Congressman. Diyan na taglipas. Sana mabalin. Tiliwag dahil ta si bibiyag. At dakin kwa na dagiti ebidensya nga inyawat milyona. Pabot takaktiban ang nagluganan da. Tapno awan ti maaramad na naglipas. Kajon! Mudto ti grenade launcher. Pabot takak dagiti lugan da. Dihado kami. Ado dagiti kalaban. Sigurado ang maparmag kami dito. Mintak ti lugan. Saan kami ang makapanaw dito? Sumpay pa iti kami kawan. Diyos eh. Bay ko yung tingarigatan arangat na napadasak. Awan man lang timatamaan ni kadakada. May tinagpwesto na. Gusto mo ikaw gumaktag naman. Sigurong ko napaltungan na. Di ako may garaw nagidisa ka. Sino ka tanin ang paltok ka niya? Kapsat Nardo. Bilibak iti kinasirip iti ranat. Nagpaligi tayo. Naparmek dagiti kabusor. Kabsat Sandra. Nadingitag ti panakatay milyona. Sa kinpagarup ang kabailan na timang traidor iti grupo. Nakikunsabos kini Congressman. Pinakaw na pa'y dagiti ebidensya kasukat pidak kilagatan. Pinasakit dita. Nagaramid iti sketch nga agturong dito'y baro akuta. Nalawagan ka datay ti amin. Kat adamatan ka tayo ti boyot ni Congressman. Kat maaramat tayo iti korte kontra kenkwana. Ayan ni Tada Diabalod. Inrakid dagiti kakadwa iti kawayan ana aramid para kenkwana pagbaludan. Kapsat Nardo. Iti daytoy apan ang tulong mo kada kami. Dakkel nga utang mi anem baganaken kami. Saan pa nalpas ti amin kabsat? Nawaya pa lang ni Congressman. Sumalo ka kita matlaan. Kat ipakita ka dagiti masaknan.
wenno kadagiti otoridad ti ebidensya kontra kini Congressman. Saan na mabalin ti kastoy, Major? Congressman, ada naawat ko nga impormasyon manipod kadagiti nagpatrolya kakadwak. Ada na pa sa magarangat. Kat na tayo amin dagiti buyot mo. Aniya. Katilang makanawan mo ni kaintisanda na sarakan. Diyas ke. Timpagarupay nga ro dagiti nagpatrolya militar. A soldado mo't lang dagiti napasag. Nga mawan tinakita na adugtag dagiti natay. Congressman, naitimpre ni ti Armada Puwersa Pilipinas tinapasamak. Iso delikado tayon. Major, aramidong ti amin tapno mailiklik tayo ti kaso. Congressman, awan ti maramidak no desisyon dagiti nangat-ngatong opisyal mi. Mailasin dagiti kakadwa ka militar dagiti buyot mo. Aniya. Ha? Adalugan na nagsardang iti batog ti balay. Mabit lang ta kita, Congressman. Grupo dagiti militar. Kit agturong dan dito'y, Congressman. Anya? Kadruada pa'y ni Leonardo Falcon. Sana mabalin ti kastoy. Saan na mabalin? Waya-waya ang dito'y! Sanda ka mabalin na wayawayaan latan, lalaki. Urayon mi ti pakaammo ni Leonardo manipod iti patad no natiliwan ni Congressman. Anya, Isu nga gulima ka. Diyak kayat ti tao asumanao. saan kayo lang agbaligi ti panggapyo? Gaputa ado ti koneksyon ni Congressman anang nga atong opisyal. Anya. Agsaysayan kay lang iti kanito. Lalaki. Uray pa'y ado ti koneksyon na. Agpatinggang tumot lang ti kinadaks na. Amum ka diti naramid yu diti kabambantayan. Nakalbudan gapoy ti panagtros-troseyo. Dagiti kayo dito kabambantayan. Nasken lang apakairanudan. Illegal ti naramid yu. Amuk ada kayo pa'y ti responsable ti panakauram dagiti kalapaw mi. Impagarup mi a soldado dagiti kalaban mi. Ngem saan mo't gayam. Tanag pamarang kayo laeng a soldado. Awan ti nakakatkatawa itimbagak. Uray ibagak ada kami ti responsable. Awan mo't lang maramidan nyo. Tanalpasan ti amin. Anya? Da kami tinanguram kadagiti kalapaw yo. Tatlo umadayo kayo iti kabambantayan. Ket nawaya kaming agtroso. Anya? Komandar! Adda ka na nga rudin iti ikot mi. Nalastog kapailan. Kami! Saan nyo nga ikan iti taraon da iti at tao tap nagbisin? Wan, Komandar! Di ka mapakawan iti daytoy nga inaramid mo, Agent 540. Pinatay ka la ko maidinagkita ta. Sak a congressman, paibalod mo? Nabatad dagiti naalak nga ebidensya kontra ka. Dagiti ladawan ti troso. Ken video ana alak kabayatan ti panagpukpukan dagiti kakadom iti kabakiran. Bayadam daytoy itinangina. Siguraduak ti panangabak ko iti daytoy akaso. Kat kalpasan dayta. Sak mismo ti mangpataykan ka. Panagkunak, saan kan amakarwar diti pagbaludan? Gaputa sa anak nga agal-ala iti ebidensya, asaan aditalyado. Aniya. Nakababain ti madi nga aramid mo, Congressman. Si kapay a lawmaker, ti law violator. Ato dagiti aramid mong iligan. Iso arumbengken ka ti mabalot. Leonardo, uray anya ti aramidam. Sana nga agbayag diti pagbaludan, gaputan na kurang pay ti ebidensyam. At dapay may nga alas ko, kontraken ka. Aniya? Nalipatam ka din. Nga adda iti ikot mi ni kain abuyot mo. Iparang mi ni kain iti korte. Ket siguradon ti nakabulukyo diti pagbaludan. Uri ti accomplice, when no partner in crime mo ani Major. Madamamutin ang maimbestigaran iti court martial. Aniya? Congressman Samuel Tombok,
ti malalaki kan mabigbigbig iti kagimungan, ngem rinukar metto galina. Agtalinaed kapela diti pagbaludan for safekeeping. Naipilan iti korte ti kasom. Kabalan ka patayen, ure at daag dito'y pagbaludan, Leonardo Falcon. Baknangak, kat maramid ko latta ti kayat ko. Mangbayadak iti mangpataykan ka. Saan mon anayunan pa iti kasom, Congressman? Ha? Kanya dayta? Voice recorder? Nai-record amin dito'y dagiti nagsaritaan ta. Ken kang runaan ti amin, dagiti pangtam kanyak. Aniya. Nalipatam samatan na may saak nga undercover agent, Congressman. Malungsot kan diti pagbalutan. Ulitat tagyaman kan kakapsat Nardo. Kat gapoy ti panakay balo den dagiti kunniber ken abusado. Napagnunumwan mi kadagiti kakadwak nga umanugot kami iti amnesty program nga tuyang ti gobyerno. Kapsat Sandra, good news dayta. Di kay madanagan. Tulungan kayo ti dayta. Napanunot ko tagbalinto ang masakbayan dagiti agtutubo. Kayat ko ang makaadal danimbag. Wayan Kapsat Sandra. Adda na pintas agasat nga gurore kada kayo. Babaen iti amnesty program. Mangnamnama kami ti dayta, Kapsat Nardo. Nakasagana mo dagiti kakadwak pare ti dayta. Hala, kaano nga rod ti panggapyo a bumaba iti kabisera, Kapsat? Sikat ti mangedeng Kapsat. Aguray kami latan ditoy. No nya ti resulta ti amin, nakasagana kami na sumurot iti gobyerno kadagiti paglinteganda. Manang Sandra, nagadudagiti mangmangan iti pakanan tayo. Wanami. Naikan tayo iti pagpuunan nga negosyo. Nanayasan ti panagbiag tayo. Dagiti metdaddo makakadwa tayo. At damotin kabukbukudan daan negosyo nga inted ti gobyerno. Kastoy gayam ti biag dito'y patad. Kabayatan nga agbibiyag ti tao dito'y rabaw ti daga. At dalat tanamnama. Gusto ka manang. Kapsat, manuti may isang order dito adobo a manukyo. Oh, si Kamot Gayam, Nardo. Uwan Kapsat, kahit kumusta kayon? Nasayat mat. Kas makitam. Ado dagiti mangmangan dito'y karinderyami. Naimas matla ka di, dagiti luto yo dito eh. Una, nala, itudom na niya ti kahit mo asidaan. Naipaimikan ka, tapno maramanam, tinaimas sa luto mi. Malipatang tinaagan mo no maramanam ti luto mi Manong Leonardo. Ay, kastaya. Sige. Sabaw langin to order tayo isot libre. Titan gagayem tinaggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo na Pauluan. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo a Kaskada. Jocelyn Oblero Ramirez, Virgie Puclay, Mary Jane Castro, Junar Ributazo, Isagani Bulyeser, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay